conoció ictus de mi perspectiva, pero también de mi papá, porque él me contó esa historia. Creo que fue algo que realmente indica cómo era mi papá, porque él siempre animaba a los otros, siempre hacía preguntas. Y cuando un día fuimos por un paseo caminando y me preguntó, ¿cuál es el peor pecado de todos? Él dijo, y yo así, tal vez este, tal vez el otro, pues sí, y dijo, el orgullo. El orgullo porque nos ponemos en el puesto de Dios, diciendo que yo puedo, no necesito a Dios, o rechazarle al Señor. Así que siempre era así mi papá, y que siempre animando a los que estaban a su alrededor, es lo que hizo con Don, y por eso estamos aquí hoy. Ahora, 50 años, más que 50 años, aquí estoy como parte de la junta directiva, fíjense, con ustedes, animándoles a ustedes, pasándole la palabra que mi papá no pudo decirles, pero ustedes son fruto del trabajo de él y de las oraciones y de la fe que tenía él en el Señor para cumplir con el club de ictus. Y gracias por su trabajo, gracias por su fe, su ánimo, su ictusiasmo y también por el amor para Dios y para los niños que tienen cada uno de ustedes. Están cambiando el mundo, están cambiando sus países, están cambiando las vidas de los niños que conocen, a quien les están sirviendo, a las familias, a las iglesias y a las comunidades. Están cumpliendo con el sueño que tuvo Don. Eso era lo que hacía mi papá. Animaba a las personas que tenían sueños y les decían, puedes. A ver, ¿qué has hecho ahora? Encontré un papelito antes de venirme que había escrito él acerca de las características de un líder, y puso la personalidad primero que tenía. Bueno, todos ustedes tienen sus propios, porque todos tenemos nuestras propias personalidades, pero después también decía que la persona que es buen líder tiene que entender las fuerzas que tienen todos los que con quien trabaja. También regresar, saber delegar. Después regresar a ver cómo anda la persona haciendo lo que le delegó. Después siempre estar a su lado, ayudándole, apoyándole y animándole. Y eso es lo que he visto en ustedes estos días que estamos aquí. Todos tienen su propia personalidad, su propia fuerza, su propio don que el Señor les dio. Y no están haciendo ustedes esto porque son tan buenos o porque ya saben que tienen poder con esto. No, no tiene que ver con el poder, tiene que ver con lo que el Señor les mandó a hacer, y ustedes respondieron con: he aquí, mándame a mí. Así que gracias por todo lo que hacen. Gracias por su dedicación. Y sé que mi papi, Juan Chaquete Confort, Dios está orgulloso de ustedes, porque Dios es la razón que estamos aquí. Jesús nos ama, nos salvó y nos mandó a salvar a los demás.
empezando con los niños de ictus. Así que gracias por aceptarme como parte. Sé que esta es mi oportunidad de llevar el legado de mi papá, pero al principio dije, bueno, lo voy a hacer por mi papá, porque Don vino y me preguntó si no quería ser parte de la junta. Entonces sí, eso lo tomé en serio. Y dije, para el legado de mi papá, pero más porque el Señor me mandó. El Señor es el que me estaba hablando, diciendo que había un puesto para mí en la junta y que yo podía influir, no más influir, pero tomar lo que Él me decía para influir a ictus en todo el mundo. Y también ahora estábamos hablando de nuestra meta y cómo lo vamos a revisar, etcétera. Y también Él me ha ayudado a compartir la palabra con muchos amigos y eso y no tiene que ver conmigo, sino que tiene que ver con el Señor. ¿Verdad que sí? Diga amén. Gracias.